hii miaka in French we say 75. Sasa nafika mwa hii miaka, njoo Mungu anamuita, anamwambia kuja unitumikie na uende kwenye mimi nataka ukue. Na kuja ambia mtu mmoja hivi, labda miaka yenyewe imepita, ulikuwa una pesa, ulikuwa una biashara, lakini inawezekana leo Mungu aanze historia mpya na wewe. Labda hii mwaka yenyewe imepita, ulikuwa mgonjwa, lakini inawezekana hii mwaka iwe ya uponyaji kwako. Biblia inasema hii miaka yote yenyewe ilipita, Mungu bado alikuwa hajaita Abrahamu. Manake Abrahamu alikuwa fasi moja ekonga subadehanda, lakini Biblia inasema alipoeneza miaka yenye Mungu anataka, alipofikisha miaka yenye Mungu anataka, Biblia inasema Mungu akatoka mbinguni akamwambia kuja sasa unitumikie. Kwa tafsiri nyingine, siku wakati yako itaenea ya kupata muujiza, hakuna mtu atazuiaga. Siku wakati yako ya kupata kazi itaeneaka, hakuna mtu anaweza zuia. Siku wakati yako ya kupata uponyaji itaenea, hakuna mtu wa kuzuia. Ile miaka yote alikuwa mpagani, neema ya Mungu ilikuwa yaingia, ilikuwa yamkutia. Alipoingia miaka yenye Mungu anataka, Mungu akamwambia kuanzia leo unatoka hapa uende kwenye nitakubariki. Labda 2025 ilikuwa mwaka yako yenye haiko ya pesa, haiko ya biashara, haiko ya kuolewa, lakini 2026 inawezekana iwe mwaka yako. Kama unaamini ongeza makofi. Nasema ongeza makofi. Erogedosine mehandove wikadomeyanoseba. Kisha Mungu anamwambia, Mungu anamwambia hivi, aseme na mwenye atakubariki nafanya nini? Kwa tafsiri nyingine, manake ukitaka ubarikiwe, tafuta tu mtu mwenye iko na ahadi ya baraka, weka kitu kwake, ile neema itakutafuta. Wow! Lona hasontekine hazaba. Ukiona mtu iko na kitu yenye wewe unapendaka, umewahi tamania, lakini haiko kwako, uende tu na kitu, ambia ule mtu, hii neema yako nianze tembea nayo. Aseme natakae kulani nitafanya nini? Mtafsiri nyingine, manake Mungu akaambia Abrahamu hakuna mtu mwenye anaweza kulani. Manake mwenye atajaribu tu, yeye anaanza kulani, ile laana atafanya nini? Na kuambia mtu hivi, kila mwenye aliwe kuloga, mwenye aliwe funga maisha yako, na inua mkono yangu tu, nasema ile laana imupate mwenyewe, nasema ile laana imupate mwenyewe, nasema ile laana imurudilie. Aliyefunga baraka, aliyefunga kazi, ile laana imupate mwenyewe. Aliyefunga harusi na aliyefunga kazi, nasema ile laana imurudie mwenyewe. Aliyesema hautaendelea, siku ya leo nasema ile laana imupate mwenye aliongea. Kama utasafiri, ile laana imupate. Wewe utasafiri, wewe utazaa, wewe utatenga, wewe utakubaliwa, wewe utakubaliwa. Ambia jirani yako, salimia wa pembeni yako, mwambie mimi niko mbarikiwa, niko mbarikiwa. Mwambie mimi niko mbarikiwa. Wow! Rehanto kimehando vegeda. Yelunda sapela dia seda.